Ka Kuoth Nhial bɛ bɛl walɛ. Kɛ ɣöö cɛ teni ti naath cɛ kɛ moc kɛ lua̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ kɛ moc kɛ lua̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gar ɛn guɛc jɛ pay lat jiäk, cä lat jiäk. Cä lat jiäk kä mi cual ŋa̱t ɛ la ɣöö nɛ gɛɛr nɛy shopping ni diaal kɛ jɛn yiëër ɛmɛ. Kä engineering ɛ la min cual ŋa̱t ɛ pämdiɛn ɛ da̱a̱ la gɛɛrkɛ päm ɛ ti piny. Mi ɛ shopping ɛ go̱o̱r ŋa̱t ɛ bat cakɛ muɔc ɛ kar pen ɛ kɛn ŋa̱t ɛ kɛn shopping ni la gɛɛrkɛ ni min cual ɛ tower. Ba gɛr. Cä lat jiäk kä mi ala maya. Ala ɣöö dee niɛn thi̱n guɛ̱ɛ̱r ni mɛ. Ci cɛy-tan raan cɛ wä ben niɛn thɔŋɔ. Gaa lat mi tekɛ yio̱w ti ŋuan cia nɛn. Kɛ ɣöö min cɔal i̱ wac kat mi ken i̱ ka̱m raar. Wac kat mi ken i̱ ka̱m raar kɛ ɣöö ka̱m jɛ raar kɛ gɔ̱a̱r mi peny ni liɛl. Ka i̱ lɔcdɛ jiɛ wal. Pay cuɔp cieŋdä. Wɛɛt kɛɛl kä computer. Ɛ jɛn nyuɔ̱ɔ̱n nɛ ɣɔn gaar kɔnɛ Jɔm Network dee Jɔm Network. Ɛn ɛn gulkɛ tey kɛn Jɔm Network ni gaar gulkɛ gɔ̱a̱r kui̱c ji̱ cieŋda. Gulkɛ gɔ̱a̱r kui̱c cä wɛɛnä diaal yakɛ thuk. Kɛ ɣöö ci induction cɛ däk puɔ̱ny induction kɛ jɛn kua̱la jiäk latdɛ. Cäŋ ni mɛ yɛ dee run ɛ kɛ computer. Luaŋ induction ni ruac kɛ tet ni mɛ kua gɔ̱r kɛ tet. Luaŋ induction computer ɣä. Ka yɛ wɛt kɛl ni wä dhɔl. Kɔn diaal kɔn ni di di̱t ti tekä mi cual i̱ Jɔm Network ŋä kun a la go̱o̱r lɛt. Lat ɛmɛ lɛt kä diaal ɛn ŋa̱c jɛ gulkɛ dee baaŋ nɛy ti kɔn. Ɛ ɣöö kɛ gaat wec. Mɛn ɛmɛ lar Bol Barɔn ɛn ɛ nɛy i̱ thil ɣɔɔ gaat wec i̱ kɛ kɔn gaat wec kɔn diaal. Wurɛ tɔ̱ ɣɔɔ gaat wec wurɛ. A jɛn thi̱n ni kɔn ci kɔn dee nɛn thi̱n. Ɛn ni kɛ nɛy ti kɛl ti wee tɔ̱ ni kɛ mɛnhikiɛn. Kɛn tin cɔal i̱ Jɔm Network ni. Thɛn ti liŋni. Kakɛ nɛy ɛn gɔ̱mɛ thilɛ kä kä yɛ. Kakɛ Canada, kakɛ nɛy gɔ̱mɛ kä Australia. Kɛ kɛn, ɛ kɛn kurɔ kɛ rɔɔdiɛn lɛ rɔmɔ. Gulkɛ a tëë ji̱ gɔ̱a̱r thɔl. Gaa ka̱n ɛmɛ nɛn ɛ ɣöö dee raan thuɔɔkdiɛn kui̱c. Cu kɛn thok kui̱c kɛn diaal a bɛ thil raan cua wɛɛt ɛmɔ a kui̱c. La kɛ liɛk ɛnɛnɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r nyɔɔn rɔɔdɛ bɛ jiök naan ɛnɛ nöö. Cɛ lɛt. Ba kɛ liɛk ɛnɛ bä ben kɛ wɛɛdä ba kɛ liɛk bɛ wee nöö bi ram bɛ ben kɛ wɛɛdä kä kɔn diaal. Liŋ li̱ni. Cɛ rɔɔdɛ ri̱w jiɔk. Karkɛ liŋ li̱th mɔ gul kɛn gɔ̱a̱r kui̱cä. Ɛ jɛn ciek gaat kɔn ɛ päl kɛn gɔ̱a̱r kä yiëë tuɛɛlɛ thilɛ mi bi kɛn ɛ gul wä luɔ̱ŋ. Bi raan lɛ thiecni ji̱ bä ji̱ ram mi di̱i̱t mi dɔ̱ɔ̱k mi tëëk mi ci luäŋ kä thok liŋ li̱th thok nɛɛn kɔ̱kiɛn la wëëk ɛ luɔc jɔk. Ɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy di Kuoth kɔn puɔth. Ɛ ɣöö la duɔ̱ɔ̱r ɛ cuɔth wi̱i̱dan kä bɛ dɔŋ ni kɛ kɔn. Mi canɛ duŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn wä ka̱n banɛ kɔn ɛ päl i̱ duundan ruëëc. Kɛ kui̱ny ŋuanädan banɛ duŋ nɛɛni kɔ̱ŋ mi ci kɔn ɛ ka̱n la kɔn a kɛn la duundan. Ciɛ wɛɛt ɛmɛ mɛn wëë nɛy dhal mɛndan dhal ɛnɛ ni kɛ gua̱a̱th tɔt pa̱ny tëëkɛ gua̱a̱th mi ŋa̱c ɛ thi̱n. But ɛ cɛy-tan. Cɛy-tan i̱ luk kɔr ɛmɛ ɣöö nɛ cɛ lat bi jek guɛ yio̱w ti tekɛ, lat mi tekɛ yio̱w ti 48 an hour. 48 an hour cakɛ jek raan. Kɛ kɛn yio̱w ti pɛy kɛ nɛy kɔn gaat tin engineering ni kɛ ɣöö thi̱t ti bi kɛn rɔ̱ mi ciek ka̱m raar tin cɔal i̱ manual yɔmni. Mi thi̱t ti bi kɛn ikiɛn ka̱m raar. A ken ka̱m ni nyi ria̱ŋ ni kɔn raar kɛnɛ ler dɔŋni kɛ ɣöö ler dɔŋni tëëkɛ $25. Mi ler dɔŋ kiɛ puɔɔk kɛ kiɛ lel kɛ di 25. Wër kä manual job ɛn kä construction. Bi ro̱o̱d wee jiäk 60, 65. Kɛ ɣöö ti kɛ qualify. $65 ɛ hour. Ti diaal ɛ jiaŋ ri̱ŋ ti̱ni kɛ 24, 23 ni. Inɔnɔ. Ti ra̱c kɛ dɔŋ ti̱ni kɛ 20, 25 ni, 28 ni. Gar ŋuic cɛy-tan lɛr nɛnɛ gar ram mɔ, gar ram mɔ. Ram mɔ gar. Ben ciɛn lɛ wal, ben ciɛn wal ni guɛ̈r ni mɛ. Kɛ ɣöö wɛt kɛl cɛ na, cɛ wi̱c na dhee nuɛn ni di jɛn dhieec. Kä kɔm, kä ŋa̱t, kä mi cɔal i̱ Jɔm Network. Cuɔk däk in diaal. Kä computer. Mi kɛn dap kɛ thi̱n gul kɛ dee baŋ yakɛ kuɛth yakɛ jiök nalɛ kusumak ya gaat jiöni gaat car mini. Yɛn kui̱ yɛn thok dul kui̱ kɛ luɔt ŋu wɛɛt ɛmɛ benikɛ. Ca wee duɔɔk wɛɛt ɛmɛ ɛn wɛɛt mi gul dee ŋa̱c ji̱n ku ji̱n ji̱ engineering kɔn kɛ kɔn ji̱ job network kɛ ji̱ job network luɔt ŋu. Mɛ luɔtdɛ. Kɛ wee kɛc kɛ kɛc mi jiɛɛm mi göör ni ko̱r. Dee raan ɛ guic ɛ ɣöö rɛ nɛ i̱ waŋ luɔt. Ni gua̱a̱k gat kä nɔmɔ. Kɛ ɣöö lec mi cual i̱ pëël jiäk ɛ jiäk mi jiɛɛk rɛy waak. Ka̱n mi pëël kä la̱t ɛn ɣöö bä pëël kä induction. Cɛn pëël thi̱n. Now la wi̱i̱ a pëël kɛ ɣöö nɛ mi guɔ̱pdä mi car mɛ. Mi car nɛy rɛ kɛ nɛy ri ŋuan ti wä nɛy. Okay, bikɛ wä naŋ nɛɛkiɛn. Mi kɛ kɔn nɛy ri kua moc kɛ interview la pëël ɛn kɛ interview. Kumɛ yal induction ɛmɛ kɔath i̱ wi̱c. Thilɛ thar no̱o̱ŋ ɛn kɛ question ri million. Ga̱a̱kɛ kɛ kɛn diaal. Question kɛl mɛ cɛ ŋa̱c cɛy-tan cɛ go̱r wä bä lɛr rɛy waak. Kä bɛ rɔɔdɛ luäŋ cɛy-tan mɔ for good. Rɛy tɛk bi jiɛɛn. Kä bi Kuoth woc in Kuoth mɔ Kuoth nhɔk ɣöö nɛnɛ ɛ duɔ̱m nyau tɔ baaŋ ɣöö nɛnɛ thilɛ lat wuni yɛn lo̱ŋ lat. Dee raan ɛ guic ni kä te rɛtdɛni mi cä i̱ ŋuɛt kɛ riöp kä rɛtdɛni dee i̱ lac. Yes. Dee i̱ lac rɛy waak. Yes. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛpɔ kɛ liw. Kɛ ɣöö ken puɔ̱ny ɛmɛ bɛc kɛ la̱t ɛ bɛ jɔkdɛ kɛp ɛnɛnɛ. Ayo. Gat puɔ̱ny ɛ bɛc thilɛ yɛ. Thilɛ yɛ tëkɛ wun wiɛɛr kɛn ɛn mëë diaal nɛy dɔr. Ɛ raan wiɛɛr ni kɛ rial kɛɛl kä ruaadɛ. Ayo nyɛ ŋo̱o̱ŋ ber muɔrä. Muɔrä ci jɔkdɛ tööl. Ala ɣöö nɛ kɛ rial kɛɛl kä ruaadɛ nyaat tëk liŋ kä bun a thi̱n. La̱t yom mëë kä mɛn pɛc ni wath. A lat mi a rɛy jalap gɔmɔ. A lat mi jiääk ɛn a lat mi a rɛy buny. Ɛ yɛn ɛn waandä kä yɛn kä jɛn Adith mɔ cuɔpdä kä Adith Baba. Dee nyuɔ̱th ŋa̱t dee dɛnɛ. Kɛ ɣöö guɛy jɛ lat ɛmɔ mi yi Kuoth ŋun mɛ daan. Ɛ yi Kuoth ŋun ɛ ken cɛy-tan ɛmɔ ɛ ken ɛ lɛt. Kɛ ɣöö cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bä ma nɛn. Gakä diɛw jɛ. Ɛn bɛ mal lɛt lɛ bä lat dɔ̱ŋ nyɔk jek kɛ ɣöö cä wee rɛɛt kä computer buɔ̱t thi̱n. Kɛ cäŋ bäkɛl i̱dan. Kɛ kɛn nɛy ti kuëël ɛ cɔl ɛn wal. Cɛ kua̱c induction lɛ la̱t ɛ kɛn nɛy ɣöö thia̱a̱ŋ ɛ ŋa̱t ɛn ti diaal yɛ kɛ thia̱ŋ. Ci duɔth ni ɛn wɛɛt kɛl ɛmɔ gar ɛ la ɣöö dee pɛn thi̱n la 100. Kɛ go̱r ni 100. Ba dɔ̱r diɛw jɛ ba cɔl ilɛ kɛ ɣöö cä 90, cä 95. Cɛ thia̱ŋ. Ci duɔth ni pay teni pay teni kɛn wä nɛy dhal lɔ. Kɔn nɛy tɔ̱. But cu wɛt kɛɛl kulɛ wä riɛɛr lo̱k wä rɛc. Mi wa cɔl lɛ yɔ. Ba wee nɛnɛ cä Kuoth thiec wee nɛnɛ wec ni cɛy-tan raan mɔ mɛ go̱o̱r wee nɛnɛ dee riɔr. Kɛ wee nɛmɛ bi lɔc niɛn jiɛɛk lɛ lɔ̱ŋ. Kɛ wee lat jɛ kɛ wɛɛr dee bä tuɔk ɛ thaa 5, dee tuɔk ɛ thaa 5, dee wä thuɔk ɛ thaa 3 yɔɔk kɛ run waŋ. Ni thiäkä ni gɔmɛ. Ala wä ja̱a̱l ni kɛ ciök ɛ nɛnɛ. Ko la lat mɛ rɛn ni mɛ yi Kuoth ɛ ka̱m mɔ rɛy wa. Bɛ mi luaŋ ji̱ ciën ji̱n Kuoth bä yi ciën. Yes, kɛ ɣöö mɛ lät ɣä mɔ nɛnɛ a kua̱t rɛy duël ŋɔɔk ɣä lɛ lät jek. Tha̱a̱ŋdiɛn wä ria̱r baaŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn wä tëëdi. Ɛn ɛ nyɛn.